Ég heiti Kjartan. Ég er 24 ára skólastrákur. Ég er að vinna með skólanum og hef frekar lítinn tíma fyrir skólanum. Verkefnin hrannast upp hægri vinstri og ég get ekkert gert í því. Það er brjálega að gera í vinnunni og maður reynir að klóra sig í gegnum námið. Svo verður maður að eiga ofan í sig og fyrir leigu. Reikningarnir eru ekkert að minnka og ég er búinn að vera gæðlega við það að fara að hætta í skólanum og fara að vinna á fullu.
þetta er allt þér að kenna. Mér að kenna, þá varst þú sem sveigði fram hjá mér og lentir út af. Hvað meinarðu? Hvað ert þú eða? Ég draugur sem sendur hjá þess að vara þig við. Vara mig hverjum? Þú ert ekki að standa þig nógu vel í skólanum. Þú ert að vinna allt og mikið. Vinna allt og mikið? Ég er fimmta vikunar í skólanum, ég vinn kannski sjötta vikunar. Þú verður bara einbeitað eða þeir betur í skólanum og vinna minna. Það eru fimm skóladagir í hverju viku. Já, já, ég veit. Það verður svo þreyttur eftir vinnu, sko, ég hef ekki nóg að vakna alltaf daga. Nákvæmlega, þú vinnur of mikið. Ég vil núna að þú fer að vinna minna og þannig að þú mætir alltaf fimm dagana í skólan. Já, það er rétt hjá þér. Tók ekki nema eitt ár og nú er ég útskrifaður fjölmiðlafræðingur.